Аԥсны атәыла шәҟәы ҿыцқәа рыҭара иалагеижьҭеи уи знапы алаку илырҩаахьеит 22 нызқь тәыла шәҟәы рҟынӡа. Ауааԥсыра апаспортқәа рыҭара арманшәаларазы иаԥҵан иахәҭоу аҭагылазаашьақәа, Урыстәылатәи иааган ҳаамҭа иақәшәо амаруга ҷыдақәа. Аԥсны ауааԥсыра атәыла шәҟәы ҿыцқәа рыҭара апроцесс шымҩаԥысуеи, дара рыԥсахра аҿҳәарас изыԥҵәои ртәы ҳзеиҭеиҳәеит Аԥсны атәыла шәҟәытә усбарҭа аиҳабы Едуард Манаргиа. Уажәтәи ҿыц ала иҟаҵоу паспортизациала иззаҳҳәо уи февраль мзазы иалагеит. Аха ауадаҩрақәа аҟан, избанзар абри амаругақәа еиҿкаарақәа, личный состав ҳәа ззырҳәо рырҵара, егьирахь октиабр аҟынтәи ибзианы ҳалагеит. Убри аамҭа, октиабр аҟынтәи уажәраанӡа илыҩаауп, икьыԥхьуп 22 нызқь. 22 нызқь рҟынтә ишааргаз уажәы ииашаны исызшәаҳәом, избанзар есыҽны ауаа неиуеит, иргоит, иааргоит, аха ус 19 нызқь иргахьеит, рнапаҿы иҟоуп. Аҳәынҭқарратә программа инақәыршәаны уажәы ауааԥсыра рхы иадырхәо атәыла шәҟәқәа рзин мчы нҵәоит ажьырныҳәа мза 1 2019 шықәсазы. Уи аамҭа иалагӡаны ауааԥсыра ирымоу апаспортқәа рыԥсахроуп. Апаспорт ҳәа иззаҳҳәо аҿыцқәа ирымоу аԥсахра рылшоит амза 1 азы, ианваринӡа, 2019 шықәса рзы. Уажәы ирымоу абри апаспортқәа рыла ирылшоит Аԥсынтәыла иахәҭоу аусқәа ааҵарагьы, ну, ироуртә қьаадқәа. Иахәҭоу ақьаадқәа еизганы иалазҵаз ауааԥсыра 15 мшы ирылагӡаны атәыла шәҟәқәа рнапаҿы ироуртә аҭагылазаашьа аԥҵоуп. Амра Зарандиаԥҳа, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.